Karbi ok kipru ajutang lake Hakoreng Bonghom akai arni pensi ok kipru ajutang pinchong ponlo. Vangbom vangbom pen nonpu arni anta ok kipru ajutang pirthe adang along Karbi jutang, Karbi nim rokom pen ok kipru nangtalon bomsi nonpu arni anta aningkanvang along tame ningkan esek ningkan ejang along langroi langjeng along ok han kachori mate ningni ning-ot kachejo arni pinchong ponlo. Bangso along pachetondunsi Nijang Karbi Anglong Rongkhang Karbi Jutang Jubat Asong mate Rongkhang KCS Zone ahin pen patirpi ponsi KCS unit mate KCS ateran kedo-an atum pen ok kipru asai dengpon. Kechengsi ajaimek Rongkhang KCS Zone maiphu Senot Enghi pen KCS asong alama kangthurpon. Bangso aphi banta kelo pen puthot ok han kachori ponji aphan Rongkhang KCS Zone kongchunbang Langtuk Terang ahin pen kangpupon. Vothatlangso pen Rajan Ronghang, Mohor Nepbang Pratap Kathar, News Fast, Karbi Anglong. Kelang arat aphan kardom pajirlo. Non neli kedobom lake 5 nong Rongkhang constituency arlo si dolo. Lapen ke 5 nong Rongkhang constituency pen Karbi Cultural Society mate Karbi Jutang Jubat Asong ahin pen Karbi ningkan esek ajang along pen ok kipru. Labangso asai abangke labangke Karbi Cultural Society mate KCS mate Karbi Jutang Jubat Asong ahin pensi kedengpon dolo. Lasi aningkanvang along pusitame labangso ok kipru asai kedengpon do. Lasi pini pusitame Rongkhang Karbi Cultural Society mate Rongkhang Karbi Jutang Jubat Asong ahin pen alanglitum pen patirpi ponsi apini Umcheret lapen Dongka aroi kachetok alongsi alanglitum pen labangso hiru, labangso ok kipru asai dengpon do lapen pini ke-ongdung arat atum havar arat pen ahin ahin pen ningkan esek ningkan ajang along lo han kachori mate ok kachori han kachori pu Karbi Cultural Society ahin pen pathikpon along ke-ongdung arat atum nangchetongdunlo. Lasi ok kiri han kiri abangphu atum aphan ilitum arjupon-ik sena. Oh, neli dak Langchingbar, Rongkhang angkang lo. Rongkhang angkang lo. Tangte kedamtang apor pusitame lapuson ok kipru asai kedengpon dobom ma KCS ahin pen? Rongkhang pu abang ke avelang, pining kechengsi lo, lapen nangkedun ta ning sampiklo, lapen ning arong an bak arat doji ba, nangli ahin pen kopisi pudamji pini labangso ok kipru asai kedengpon along? Labang ke do-o. Tamne monit atum hadi, anuttin ahavar tin along pen sitame, aterang tin pen sitame nangchetongdun-etlo, la Rongkhang ahavar unit aterang tin pen sitame pini ladak Dongka Sarpo aroi along ok kipru along ke nangchetong-etlo. Pini pen pangchengpon pen kevangjilang aningkan along pusitame pini arni asonsi padoverji nangji lapulo ma mate pini arni anchotji ma? Neli mathadun ateng te kevang, kedamtang an abang ke avedalang mati. Lasi non kevangji an abang ke dobom pu bonsi mathadun-iklo he neli matha ahin pen. Puthot ilitum along, ilitum angjir atum nangchetongdun mate labangso ok han kachori alangtum aphan arjupon-ik sena. Ni nangli konat ahavar pensi vang-iklo? Dak Tika Langplat ahavar pensi vang-iklo. Anke labangso ok kipru pu along nangli nangdun pen kopisi kethekdam long mate nangli ning kosonlo kamathadam ke? Neli ning kamathadam ke itum pini det pu kali, ilitum Karbi akhei atum ke ok kipru pu ke ha mantune pen ta do. Pusitame non ilitum ove kimi atum aphan pusitame kapachinipon asonlo. Lasi laso ok kipru abang ke ok longledet pusitame ilitum ajutang lukong masi prudunlo. Lasi a-ok pini ke kipru nangkedunlo, neli ning arongpiklo. Neli men Junali Phangchopi, Tika Langplat Teron arong pensi vang-iklo. Choro piklo, ni aphan pusitame alangli ningkan esek ajang along, langroi langjeng along, ning-i ning-ot kachejo mate chinglu chingthi pu abisar masi Karbi Jutang Jubat Asong ahin pen labangso ok kipru along nangchetong pen alangli ok long longle pusitame alangli ning arong aje pensi chipiponlo, tame ako ilitum along puthot dothulang. Labangso Karbi ok kipru along aning arong aje nangchipidun pongsi kibu pen pusitame alangli rat aphan kaparju, lasi alangliphan pusitame ilitum arjupon-ik sena. Nangli konat ahavar pensi vang ne? Neli Rongkhang ahavar pensi kelang. Tangte pini labangso Karbi ok kipru pu along nangli ahin pen kethekdam long pen kosonsi kamathadam? Neli kethekdam long pen Rongkhang ahavar pen ok kipru mesenlo, lapen ok ta longponlo, itum kadokave kevang arat atum anta kelong atum si onglo. Tangte nangli pini labangso ok kipru along kopi pusi pongsi kibut pen rat aphan kaparjulo? Neli si ning arong pensi neli nangdunlo, amatsi ning arong penlo, ken ning arong lo, lasi neli langroi along ning arong pensi kadokave pen ta ning arong ra pen nang si neli pongsi ta chevanglo, lapen pongsi ta parjuponlo. Ante non kejutsi along nangliphan isi choningriji, News First kelang arat aphan nangli pongsi kebut pen labangso ok kepru nangkedun atum aphan pen nangkedanglok ahavar aphan parju ponji ma, asap ba. Parju pon na. Tame, pini Karbi Jutang Jubat Asong, mate Rongkhang Karbi Jutang Jubat Asong ahin pen Karbi ok kepru katalon pon along alangli pusitame, pongsi kebut pen pusitame havar arat mate labangso ok han katuri dun atum aphan aning arong aje pen pongsi kebut pen pusitame parju ponlo. Lasi puthot kevangji aningkan pusitame alangli ahin pen parju pon bomji pusi alangtum aphan, alangli ahin pen pachini pon. Karbi Jutang Jubat Asong mate Karbi Cultural Society ahin pen pini Karbi ok kepru nangtalon pen labangso langroi along mate Dongka Sarpo aroi along ok nangnep bom vang bom pen non alanglitum ok kiri atum mate han kiri atum kangton pon angdeng alongsi nanglelo. Lasi ilitum along Karbi Jutang Jubat Asong mate Karbi Cultural Society ahin pen ningkan aningkanvang along pusitame lapuson asai si alangtum pen dengpon bom. Lasi non kangton po apor lo mate labangso KCS pen, Karbi ok. Nelitum Rongkhang Karbi Cultural Society ahin pen tame hokpet pen nelitum Karbi akhei along tame itum ajutang jubat reng nangji pu aphan kamatha ajoine pensi pini Rongkhang KCS Zonal Committee ahin pen dak iphu Dongka Sarpo mate Umcherep along tame nelitum labangso sai angdeng dengponlo, athe ningkan isi pen ok han kachuriji chinglu chingthi aphansi chesik chedang pen chengponlo. Ante nangtum kedamtang apot pusitame pini arni ason lapuson ok kepru sai dengpon bom lo. Ahokpet ke nelitum Rongkhang KCS Zonal Committee ahin pen ke labangso asai ithit, ningkan isi adeng ponpelang. Athema kachis keklem damtang anta ningkan kethom avelang, lasi non neli labangso akai along tame neli mei puchodet pensi neli mathaponlo je Karbi akhei aphan kaita kangthur ponji aphan neli kamatha ajoine pensi pini laso asai dengponlo. Ta pini tong nangtum puchoji ma mate kevangjilang, mano na iphrang kevang along tame lapuson asai dengpon bomji pu tong nanglitum ahin pen akemang do ma? O, ahok lo. Nelitum labangso asai abang ke neli kai chot pu kalilo. Lapen pini neli meiphu setame kevangji an akai along tame sonsi kechelar bom doji. Lasi halabangso atum setame ameiphu atum tame laso aba abisar abang ke tini longle. Lapen neli pini labangso amei along masi pudaklo je Rongkhang KCS arobo ke Umcheret ketok alongsi nelitum KCS arobo dopo lapen labangso aphrang aphrang bajok ta ok pru longle, prudet ponde KCS along neli episode dak. Ante pini labangso nangtum KCS pen ok kepru pulo. Ante havar ko-an pensi nangtum labangso ok kepru mate rong ko-an pensi pachetonglo arat ke? O, nelitum abang ahokpet abang ke, arong abang ke kadokave sab endalo, isi a polling wise si, polling kene thomkep arat si, all Rongkhang pensi, chingrum pensi, KCS ok kepru klempon dam. Nangli ison alam nangthan ha. KCS, mane KCS pen ok kepru pu abang ke lake non hajong pu le pudam ta hini ne. Mane Karbi atum ok kepru kopi apotsi labangso aron kedoponkoklo? Karbi atum ok kepru kenangsot alamthe lahelo, lake hai iphu kene Rengbonghom adin pensi pinchonglo je Karbi atum ok han kachuri lapen ningni ning-ot kachecham ba kachejo, lason aphuthaksi amat Karbi Cultural Society atum ta ethe lake isi khei kerapdun abangphu lapen katarlip atum pidang masi nelitum labangso asai ta chedengponpede chokche pusi neli mathapon. Ante pini nangtum labangso ok kepru pon asai along ke meiphu chunbang komat ma do labangso, konat ahavar pensi kevang? Neli ta Umcheret ahavar lo. Ante kedamtang apor pusitame lapuson ok kepru do ma? Kedamtang apor abang ke KCS hoi pen pu abang ke dak kavepin lang, setame pini, pining pensi non 4 tarik choklo do sitame chengponlo. Laso akam ba labangso asai kedengpon thek apot ke neli jasemet pet nelitum Rongkhang PCS President Secretary latum aphan neli ahin pen choro pangpiklo. Te pini labangso ok kepru ke asai dengpondetlo. Tangte havar arat aphan nangli ahin pen kopilo pachiniji ninghang? Havar arat aphan ke neli kepachiniji ninghang abang ke je pini laso asai pini pen chengponlo, lasi nelitum ra Rongkhang havar arat atum aningkanvang ta lapusonsi kachetur rapetji lapen keklem rapetji aphansi neli anuttin abangphutin aphan ta neli pachinidun lapen chinidunlo. Barsa langmang lupu ma. Nangphan kachuriji aphan neli banta pipo. Lasi Arnam pini arni suri kali pharo kali nelitum Rongkhang PCS angkang pen nangli pu Dongka Sarpo, Dongka Phakpan aru bat arubo alongsi nelitum labangso kove banta nangpiji, lasi nelitum Rongkhang constituency angkang arlo PCS atum ansose rengdok rengni kelongji aphan pulote, lo han churi ni pulote nang ser banta, rup banta, ante nang englang pon tek. Yarsi lang, yarsi lang, yarsi. Hiru chokdet aphi. Bonseta kadokave aphan kapachini lahelo, sai angdeng abangke. Hiru chokbom ahut baduta ok turlongle. Laso kangpuji aphan abangsi, inut itum General Secretary aphansi, chunbang aphansi, arpu pekponlo, kardom. Kachetong kadokave jutang jubat chinghon pen chenglok. Pini ilitum ladak Umcheret Dongka Sarpo aroi along ilitum Rongkhang KCS pen pini tarik 6 labangso ok kipru ilitum pensi chethem ponlo. Lasi labangso nelitum pini hiru nelitum bobe aphrang nelitum la nelitum KCS alama kangthurji aphansi nelitum kechengsi angdeng abang nelitum dengpon-iklo. Lasi labangso lama kangthurji along alangli mon chimungsi nelitum maiphu along cherapdunpo pusi tunuri. Ke ok han kachuri, riji an rilo, longji an longlo, rat atum ta ning samlo. Lapen kecheng pen kejut, ilitum akesung thangnat ave. Banta kepi atengsi pini labangso aroi thu Dongka Sarpo aroi along ok han kachuri, kesung akebeng kethan ave. Lasi ilitum kejutsi ta ilitum aron atang do apot, lasi ilitum thu Dongka Sarpo ba Longri Sarpo angton aphan itum beng chipi kang nai, si kadokave ne bengpi aphan kapangcheng le. Dei! Dei, Arnam suri kali, pharo kali, pini arni, pini ajo. Dei, netum ta Rongkhang arat isi arat amei isi. Dei, jo la. KCS hamphang isi, hamchong isi, inda keklem aphan kedam aphan keku kave temang ave. Pada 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 bani pen te keklem ente kedam ente. Te banta ateng bhor ateng banta ateng echok bhor ateng echok. Si netum jo, rambeng ave, ramphang ave, inghun ave, arve ave. Itum amei kangsam athai kangsam lasi netum keklem aphan kedam aphan keklem kedo kedam meme an sose lasi pini nang nephu Dongka Sarpo pensi nanglangroi nanglangjeng along netum ok kachuri han kachuri te nang ave thekar che thekar ave lobo che lobo an sose ningkan vangthak ningkan vangchor keklemji kedamji an seta keklem me dam me aphan pen sorsa langno morsa langno. Te yo netum Rongkhang kisi asaphan lang un-e lu un-e abang ante nang jo nang ave thekar che thekar ave lobo che lobo don ri nangjan e don kam nangjan e. Si nang ante jo keklem aphan kedam aphan keklem keme kedam keme punon te nang an sose itum Rongkhang kisi asaphan kengkam nangpachejori aphan an sose paphi ke nangpaphrang ke nangdek papo nang lahelo denglo lalor denglo. Ante hor ho. Hormai ave mana horthai ave puna. Ni ani pini ajo. Jo netum ha arnisi tiri mateng tera mateng teri mateng si bang keklem kedam ateng. Si an sose tek arna. Tek kadokave Rongkhang arat atum itum jo. Deng piat arme piat lo pone thekar bikar ta pevar sar nang de. Sak le jule. Oh.